Ацы мдзӕвгӕйӕ арфӕ кӕнӕм нӕ уарзон нанатӕн ӕмӕ нӕ буц ныййарджытӕн. Уырымты Петка, зынггур, ӕмбӕрзӕн дуры ртӕдзыхон къӕрттытӕ. Лӕджы цӕст уыл ныр нал ӕрхӕцы, нал. Уӕ хъӕбысӕй-иу сгуылф кодтой ӕртытӕ, зынггурӕй-иу куы ӕрбаздӕхт мӕ мад. Зынггур уыди мӕгуырдзинады вдисӕн. Зынггур уыди хъӕздыг зӕрдӕйы хатт. Зынггурӕн сых йӕ цин ӕмӕ йӕ рисӕй сӕхимӕ истой алкӕддӕр сӕ хай. Идӕдзы фсинты цас ӕвдӕлд ныхасмӕ. Зынггур ӕфсон кӕрӕдзийы уыдтой, ӕрбадтысты-иу къонайӕн йӕ фарсмӕ, кӕрӕдзийӕн сӕ тыхстытӕ дзырдтой. Ныфсӕвӕрдӕй здӕхтысты фӕстӕмӕ, ӕртфаг зынгимӕ риуы та цӕхӕр, нӕ хъӕубӕстӕйы хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зынггур цӕуын ӕхсызгон уыд кӕддӕр. Зынггур цӕуын ныр худинаг, ай-гьайдӕр, уӕддӕр-иу фен ды исты фсон дӕ сых, дӕ цин, дӕ хъыгӕй уымӕн дӕр фӕхай кӕн, фылдӕр кӕндзӕн дӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынг.